txaus siab no. Kuv xav tias sim neej no ne, kuv ces hlub xeem Los tus tub ib leeg xwb. Neb paub na, hnub ib xeem Los tus tub tuaj yuav nyuj peb zos na, nws twb nyiam kuv ho, kuv mas yuav cai li. Neb mas noj kuv lub siab na. Tus tau twg, koj yuav paub tias xeem Los nyiam nyiam koj. Xeem Los tsis nyiam kuv, tab sis xeem Los tus tub twb nyiam kuv ne. Koj tau pom xeem Los tus tub os? Hov yog koj tsis paub os, hnub ib na, tuaj yuav nyuj hauv peb zos na, kuv twb tau tuav nws sab tes ho. Koj hais koj kuv mas nco qab, kuv kuj nyiam Tau Xeem thiab. Kuv yeej npau suav tau pom Tau Xeem tas li. Es Tau Xeem yog leej twg no? Tau Xeem yog tus Tau Xeem nyob pem pem mus tej thaum muaj txoj hmoo. Koj puas yog hais tus Tau Xeem mas muaj muaj nyiaj ntawd? Hais mas. Es nws twb muaj poj niam ne. Ub, kav liam, kuv xav tias kiag kuv ua kiag nws yau xwb los kuv yeej kam. Ub, txhob koj Tau Xeem nyiam nyiam li. Txhob koj Tau Xeem nyiam nyiam koj. Nyiam mog. Ho kuv mas kuv tos tus huab tais ib leeg xwb os. Thiaj li tau txiv ne. Koj tos tus huab tais nyiam tau pom tus huab tais nyiam tuaj tej no. Tuaj mog, nej tus huab tais twb tuaj. Tus huab tais zoo zoo nraug, kuv tos tus huab tais ces thaum twg tus huab tais wb tau ua txij nkawm ces nej ces ua kuv cov qhev tag nrho. Kuv suav, qhab na Tau Xeem nyob pem toj pem na, kuv tseem tsis tau ntsib nws na. Tsis mog, thooj li ko ntshe cov koj ua wb qhev ua koj qhev, tsis ntev Xeem Los tus tub yuav kiag kuv ces neb tsis ntev kuv laib kiag mus ua Tau Xeem tus niam yau me ntsis ces kuv kuj zoo siab thiab mog, kuv kuj hais thiab koj. Kuv ua zoo tsam ces Tau Xeem niag poj niam muab koj nqa ntsawm. Muaj mus paib txiaj vaj ntxim ntxub, yeej muaj mus paib txiaj vaj li mus paj nkaj pawv. Tau twg khav, khav yam, tsis paub tas. Koj tsis nyiam koj, koj suav dua nub, koj suav dua nub. Ua koj pliag koj pov tuag. Tau twg, tau twg ne, nej. Tsaus na, koj xav tau twg na, tau twg. Xub hais kuv ntej na, koj paub tias kuv twb nyiam. Thaum twg sib xeem na, tsis na, neb cem kuv na. Koj paub xeem no tus tsis nyiam koj ib sim neej na, peb hnub ib peb ntawd ib yam. Neb tus koj ces ntub dhau, muab mus na. Ces txhob sib ntxiv mas. Yus mus twg tag ne? Tsaug zog ib nyuag teg nyob rau qhov no xwb na. Ua cas tseem dhau los tsis pom ib tug nyuj nyob qhov twg li os. Tsam tau xeem cem os. Mus twg tag ne? Kav liam mas, ib me chim zoj no yuav tsaus ntuj tso, kuv mam los mus nrhiav nyuj. Mus tham hluas nkauj tso, seb puas yuav muaj xeev laus tej nkauj ntxawm los yog Maiv Kab nyob ze tej no mus tham tso. Dag hais tias yog tau xeem kiag xwb, khwv thiab haib kawg thiab ne kuv na. Nyuj no ib chim mam los nrhiav, mus nrhiav seb puas muaj. Dab tsi ne? Dab tsi ne? Lub niag dab tsi zoo li no? Ua cas tseem muaj tej tug niag dab tuag mus ntawd nyob hauv thiab na? Yog dab tsi ne ua cas pom tej tug niag plov ntswg los plov ntswg, laus los laus, cov pliaj los cov pliaj, yeej tsis muaj qhov plaub hau ntawm hauv pliaj li. Dab tuaj npaum no niam thiab txiv tseem kab yug los ua dab tsi thiab ne? Yog zoo li no xwb, niam thiab txiv tseem yug los ua neeg ua dab tsi thiab na? Dab tuaj tiag tiag niag nyob hauv no. Daim no yog daim duab los yog daim dab tsi ne? Tej tug niag dab tuag npaum no tseem xav ua neeg nyob thiab ho. Kuv yog niag hauv no mas kuv yeej tsis txaus siab ua neeg nyob li os, zoo no xwb niam muaj leej twg yuav, niam muaj leej twg nyiam. Dub nciab xwb, do pliaj pluav ntswg de ncauj xiav, kaus hniav chom. Ub, lawv tsis saib lawm. Tej tug neeg no yug los tias tias xwb tiag tiag los tseem muab thaij rau no thiab os. Cas xeev laus no tso qaib tsis muaj kaw nkuaj nyuj, yuav muab tso las tshav no yuav twg tas. Kub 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 kub, tas ne. Hav zoov loj npaum no ib teg ces plis muab tom lawm os. Kub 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 kub, neeg twg tuaj na. Hnub yuav poob thiab ntshai cov niag qaib no kav liam. Kuv tham hluas nkauj tsam ces lawv tuaj tham thiab yuav pes nrhiav nplooj siab sov rau. Tej qaib no plis tom los chawj mas twb kom muab kaw hauv nkuaj nyuj na, muab kaw nrog pab nyuj na, cia muab tso tuaj las tshav no ces mus tham hluas nkauj nco. Tus huab tais no tsis noj tsis pub yuav kom noj ntses nkaus xwb. Tej no niam muaj ntses cas tej dej no tuaj nuv nuv tej no qawj tag dej nqhuab tag no na. Txog ib tug ntses ntshe noj ntses tas li ntsej muag ntses tas. Tus no niam muaj nkauj nyiam os. Mus ib hnub no tsis tau ces nkees dhau mus tham nkauj na. Nkawd na, neb niam hais tias kuv tsis zoo nkauj. Kuv twb hnov hais tias tom ntej no xeev laus yuav qhib lub koom txoos rau cov ntxhais tuaj mus hu nkauj thiab seev cev hais kwv txhiaj no na. Kuv mas twb tus txawj hais kwv txhiaj tshaj. Yog koj mus hnov ntag na tau twg? Ua yog hais tsis hnub kuv hais hais neb ntawd xeev laus tus tub tuaj yuav nyuj, twb hnov lawv hais ntawd mog. Ntag, yog ntawd kuv twb txawj hu nkauj thiab. Twb txawj lawm voos thiab. Txawj hu nkauj. Kuv yeej txawj hais kwv txhiaj os, hais kwv txhiaj mas xeev laus tus tub thiaj nyiam thiab xeev laus thiaj cia kuv ua xeev laus tus nyab. Hu nkauj yam koj siab zim os. Nyiam yog tub xeem thiaj nyiam, seev cev mas thiaj li nyiam, tub huab tais thiaj nyiam. Tam sim no lawv nib nyoos los yog lawv xwv xam hu nkauj zoo tshaj ces tau. Tab sis ntsia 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 ntsia, tab sis kuv lub suab mas zoo cuag li paj xyoob lub xwb hos. Koj khav mus koj sim hais kwv txhiaj os, koj lub suab los mus cas ho. Txawm paub diam los tom no saib, kuv mam hais saib. Nyob tuaj neb mas yuav pom xwb mas. Zaum nplog nws yuav hu. Zoo zoo cuab neb lub qhov ntsej dev ntawm koj qhov na. Cuab mloog tiag yog. Mi yam. Xaus li xij lub ntsis tau twg es Hmoob txiv leej tub tus me neeg kub ntswg os. No mas tsis hais tau mas. Kuv txuj ces kawg no xwb tiag. Li no no, xyuas kiag koj li na, xyuas kiag. Koj sim los saib kuv los. Ua li kuj ua li, kuv yeej yog tus zoo tshaj na. Xyuas kiag, xyuas kiag, xyuas kiag nyob peb. Ntsia, ntsia kom ntsia, kom yeej kiag. Npaum no tiag. Hais, kuv mas ntshe tseem zoo tshaj koj ne. Koj puas xav los? Koj twb khav khav tias koj txawj txawj hu nkauj ne. Txawj tiag. Hu peb saib sab. Kuv txawj hu me. Ua no niam niam laj, txiv nkhaus, kuv yuav koj tus txiv lawm. tom 3000 vaj ntawd yom. Txeeb luag tus txiv nqhis nws niag niam hlob mas tuag xwb xwb los. Pab tau, Hnub Yaj, ua luag twb tuaj ib tog ceg maum twg na, koj hnub no koj tseem tuaj maum twg tog na? Es koj tham lawv tus txiv, xyov koj tham tej txiv os. Es koj tham lawv tus txiv, nrog muab coob ne, tus xav koj tub nkeeg koj tham tej txiv noj tej lub neej os. Tab sis kuv mam li hlub koj thiab, ob peb hnub nws ua tsis yog mas hais nws. Koj zoo thiab. Ua cas los mus tau? Ua cas koj ua koj yog tau twg? Twg? Koj tsis yog tau. Xeev Laus tus tub, Xeev Laus tus tub. Nkawd, tus ntawd yog tub Xeem los yog tus huab tais los yog Xeev Laus tus tub na? Koj twb kheev pom na. Tus huab tais los yog Xeev Laus los yog twg? Koj puas yog Xeev Laus tus tub? Koj puas yog Xeev Laus tus tub? Kuv tsis yog. Tsis yog. Ub, yog ntawd ntshe tub Xeem Kab. Tsis yog, yog huab tais. Koj puas yog Xeev Laus tus tub? Tub Xeem Kab. Tsis yog na. Huab tais os, tub Xeem Kab. Kuv tsis yog. Hais mus no lawm ua ib siab dag kiag tias yog tub Xeem xwb mas. Tub Xeem Kab. Huab tais os. Huab tais. Ub, ntshe tau, me ntsis khwv huab tais thiab sub. Nws yog huab tais os, yog huab tais. Tau saib nws mas hais yog leej twg mas. Yog. Ok. Kuv twb tias yog kuv tub, nej tsis ntseeg kuv. Tub Xeem los npaum no. Es twb tias tub Xeem muaj niam loj ne. Yog, tsis es. Hais txog ntawm kuv tus niam loj no ces kuv mam qhia rau nej cov muam. Tus niam loj no ces twb tsis muaj txoj sia nyob. Tu siab yom. Ntuj, puas yog tseeb os? Tiag mas, kuv yeej paub li ntawd los kuv twb hais neb na. Es koj niam hais cuag li koj twb mus lub neej lawm. Mog, kuv twb nyiam nws. Suab koj niam tsis muaj niam loj tiag. Tsis muaj tus muam. Ne, nraug xwb. Ne, xov lawm. Twb tias poj niam tuag na yom. Es koj tsis yog ntsuam? Yog nrauj, ua nrauj, yog ntsuam koj. Koj ntsuam los kuv ib hlub tag. Tuag, niag muam paib txiaj vaj ntawd tau pom luag txiv neej li cas. Peb peb qhia niam. Ub, tau twg? Ces tus tod zoo li tsis zoo li tub huab tais os. Koj puas hais tus tod? Tsis mog, zoo li tus huab tais. Ab, ntshe Xeev Laus tus tub koj los? Tsis yog, tau twg tus huab tais ho peb nug. Kuv ntej, kuv ntej. Tus huab tais, tus huab tais, tus no. Ob tug muam, neb mus tsi los na? Wb tuaj mus teb xwb. Os, cas neb nquag luaj na ob tug muam? Wb nug koj puas yog tub huab tais. Es koj yog Xeev Laus tus tub pob? Zoo nraug npaum nej koj yog tub huab tais pob? Kav tsij qhia kiag los seb koj yog leej twg xwb los mas. Os, kuv yog tub huab tais kawg mas. Kuv tab tom yuav tuaj mus nrhiav poj niam yuav thiab tiag. Mas thaum twg kuv cia koj tus txij tus nkawm ntag. Ces hnub no ces nrhiav tau koj ces kuv hlub koj li os, wb pais os. Pais pem no thiab os. Ces tus twg los ntshe Xeev Laus tus tub, tsis ntsia tus khub li. Tsob, niag peb txiaj vaj muaj pab nkab pov ntawd na. ces koj khuam rawv koj hnab no xwb, tsis tias koj tuaj mus so se los? Yog mas, kuv lub hnab no yog hnab ntim nyiaj pej xeem tej os. Los, kuv zoo siab li, yuav tau kiag koj lub hnab no. Txij hnub no mus lawm tod no ces koj yog niam toj xeem ces koj yuav tau khuam lub hnab no mus sau se tej zej zog tej nyiaj na li os. Kuv zoo siab tias kuv yuav tau kiag lub hnab no tiag. Muab rau koj khuam yom. Koj tau khuam na, hnyav os. Rau qhov yeej txaus siab. Nyiaj thiab kub thiab no na. Ua phim koj tiag tiag li os. Ua, siab tias kuv tau kiag lub hnab no sau se. Hlub cia koj poob zuj zus, zoo li kuv txoj kev hlub. Koj puas yuav pom tus kuv hlub? Rau twg? Peb tus niam hluas. Txhob tuaj quaj quaj tej no txaj muag mas. Paub tias kuv tab tom muab paj rau kuv tus ntxawm na. Txhob quaj. Tus ntxawm yog, ces paj no huab tais thiaj muaj ho. Huab tais thiaj muaj. Koj tag mus koj txaj muag, txhob khiav pais na, txaj muag na. Txaj muag. Tsis khiav pais pais. Txaj muag rau. Kuv tu siab li niam Paj. Tsis khiav pais. Paub tias kuv twb tus zoo nkauj tshaj, muaj peev xwm tshaj. Kuv twb hais kuv txhiaj qab zib cuaj paj xyoob xwb. Kuv twb tsis ntsib kuv tus khub li. Txhob tuaj. Es nab tus ntawm neb tub nkeeg tub nkeeg twb tsis zoo nkauj. Txhob tuaj quaj tej ko txaj muag tsis khiav mus. Kuv siab tsis paub. Tsis khiav pais. Koj twb khav cas koj tsis txawj ntsib koj tus xeem laus tus tub li. Yog kawg. Tej phooj ywg no siv tsis tau li, peb cov huab tais no tsis nyiam. Nws coj no. Ntsib mus cuam, peb niam phooj ywg, peb viv ncaus na. Peb tus huab tais ruam li koj. Kuv niam paub tias nej xeem laus niag tub ntawd xyov nws kawg nws ob yig txha mus tuag rau teb twg. Nws cem kuv ruam kuv chim heev, koj khiav pais. Cem kuv tus hlub pais. Tsis khiav pais pais. Nws yuav nyob los yuav tuag no li. Neb khiav mus na. Tsis khiav mus. Tsis khiav pais, tsis txaj muag. Tsis mus ruam. Tus hlub kuv ua tsis tau koj tus phooj ywg no li os. Cia mus. Tej no, tej no, tej no tsis chov lawm. Twb tias txhob cem cem no. Khiav mus. Khiav mus. Tus hlub tab tom yog nws lam cem koj, kuv yeej hlub koj. Ces yus tej viv ncaus, txij muaj nkawm tag, es cas nim tsis zoo li niam Nkauj Zuag Paj lawm. Es tuaj nyob no pom koj txiv nraug ntsuag. Lawm no ces ntshe tsis muaj txij nkawm ces ntshe kawg dhia lub pas dej no xwb. Ua ntej thaum kuv yuav tuag, kuv hais ib zaj kuv txhiaj tag tso. Ok. Niam yau, Hmoob txiv leej tub, cas xyoo no es me niam leej ntxhais twb ua nkaum qab yeeb es cas tsis ntsib txiv leej tub li ko. Es yuav xaus li xij lub ntsis qos tsov es Hmoob niam leej ntxhais tus me neeg plaub hau ntxhov tau kom tau ntev niam ntau xyoo no los tsis ntsib ko. Ces ntshe xyoo no me niam leej ntxhais yuav ua siab es muab kom tso tseg mog. Niam, no ces tsis tau ntsib neeg ntiaj teb txoj kev hlub li yus. Tus muam, tus muam, ua cas koj yuav tuag na? Tob mus ntawd. pom koj, koj no xev xij ntxiag. Koj lub suab qab zib ntxiag xwb, koj muaj kev khiav tsis koj yuav dhia dej. Tus yog kuv tau tos xeem Laus tus tub, kuv tsis ntsib xeem Laus tus tub, tus kuv siab. Xeem Laus tus tub ces txawm yog kuv mog. Xeem Laus tus tub txawm yog koj ntag los? Kuv tiag, es koj tos kuv, es koj muaj ib tug tos yus thiab, es koj tos kuv na. Txhob dag li. Txhob quaj na, koj twb zoo nkaus suab qab zib, koj tseem tuag thiab ces tej me ntses no muaj coj mus quav tas li ho. Koj tsis tau ntsib xeem Laus tus tub zov, xeem Laus tus tub nom li kuv. Yog kuv twb ntsib koj ces kuv tsis tuag. Txhob tuag na. Es Xais Npawj hau kom yuag, hau kom plab me, hau kom tawm rooj yooj yim. Yog leej twg rog rog muaj muaj plab qua los yog tawm rooj nyuab nyuab ntev ntev mam tawm rooj ib lwm no ces qhib siab los peb hau tus Es Xais Npawj ntawm no ua ke na. Hau kom plab qua me xwb los tau, ho hau kom yuag tag nrho thoob plaws tus kheej los tau, poj niam txiv neej hau los tau na. Tsuas yog koj yog neeg rog muaj pav ywj ntau lawm xwb ces yeej hau tau tag nrho.